Kæru vinir, meðan við býðum eftir gosi, krossum fingur að takkist að halda veirufjandanum áfram í böndum og að illviðri sé til líf fólksins í landinu ekki úr skorðum, hittust við hér og ræðum og ákveðum hvernig við ætlum að bæta samfélagið okkar, skapa ný tækifæri og betri framtíð fyrir börnin okkar og okkur hinn. Sækja fram að krafti en verja leið þau sem þurfa stuðning. Ég vildi óska þess að við værum hér saman í raunheimum því þessi flokkstjórnarfundur snýst afrakstur ykkar, drífandi og skapandi samfylkingafólks allstaðar af landinu. En hér erum við mætt til að undirbúa jarðveginn fyrir gríðarlega mikilvægar kosningar í haust. Við ætlum að ræða og samþykkja uppfærða stefnu samfylkingarinnar sem grasrót flokksins hefur unnið að síðustu ár. Hún verður svo lagð til grundvallar fyrir kosningabaróttuna framundan. Þótt stefnan sé örlítið breytt, byggir hún auðvita á grundvallar hugmyndafræði og arfleði jafnaðamanna, hér á landi og alþjóðavísu. Gildum frelsis, líðræðis, jafnréttis og samábyrðar. Að hverjum einstaklingi séu tryggð skilyrði til að rækta hæfileika sína og nýta í þágu eiginvelferðar, samfélagsins og komandi kynslóðar. Hér og hvar sem í heiminum. Og þótt við séum margt ólík, samfæringi fyrir því að samfélagið og jöfnuðu séu friðsælli, heilbrigðari og kraftmeiri en önnur samfélög þar sem saminur okkur í einum flokki. Kæru félagar, við Íslendingar erum gæfusum þjóð. Við búum á eigi og höfum því að mestuleiti verið laus við átök við aðra þjóðir. Við búum við nokkuð milt loftslag, hvorki of heitt eða kalt þótt við óskum okkur stundum sólríkari daga og við erum auðug af náttúruauðlindum. Við erum rík þjóð. Og við höfum sannarlega náð að nýta okkur þessa ávexti að ýmsuleiti og byggt upp gott samfélag. Hér jafnrétti með því besta sem þekkist, góðir almenni skólar, heilbrigðisþjónusta og tekjujöfnuð meira en víðast annars staðar. Ekkert af þessu gerðist af sjálfu sér. Margt tilkomið vegna þrotlausrar baráttu almennings, launþegarhreyfinga og jafnaðamanna í margra áratugi. Það sem áður þóttu fráleitt og jafnvel fjarstæðukennt markmið. Þykja sjálfsögðu í dag. Það eðli baráttuna fyrir betra samfélagi. En þrátt fyrir mikla framþróun enn mikið verk að vinna. Kerfisbundið misrétti viðgengst víða, ójöfnuður og mikill og hér þrýfst því miður fátækt rétt fyrir framan nefið okkur. Slíkt á aldrei að viðgangast í íslensku samfélagi. Það hefur ekki verið fjárfæst nægilega vel í okkar mikilvægustu stoðum sem þýðir að margt fólk getur ekki sótt sér viðunandi heilbrigðisþjónustu, hefur ekki efna á að sækja sér menntun við hæfi og vegir, rafmagns og fjarskipta innviðir fullnega víða ekki öryggiskröfu. Það ekki lagi og þessu viljum við breyta. Til viðbótar bætast síðan við nýjar, risastórar áskoranir eins og loftlagsógnin og tæknibyltingin, allt verkefni sem krefjast kjarks og framsýni, markvissra og skapandi lausna og þess vegna erum við hér, einbeitt í að láta til okkar taka. Nú eitt ár liði frá því að veirufaraldurinn umturnaði daglegu líf okkar og okkur finnst það hafa verið heil eilíð, munum varla hvernig lífi var áður eða hvað við vorum að gera. Við trúðum samt nú að brátt fáum við að sjá út úr kófinu og við skulum þakka góða liðsöng sóttvarnar yfirvalda, stórkostlega afreil framlínu fólks og samtakamátt almennings sem hefur verið tilbúið til að breyta lífi sínu og færa áður óþekktar fórnir. En það verður að draga skörp skil á milli sóttvarnaþáttafaraldusins sem leiddu var af færustu sérfræðingum og þeim efnahagslegu sem stýrt var af ríkisstjórninni. Og nú heildamyndin af efnahagsaðgerðum ríkisstjórnarnar síðasta árið farið að skýrast. Hún sýnir okkur að ríkisstjórnin áttaði sig ekki á eðli þessarar kreppu. Fjármálahrunið 2009 birtist í fjalli gjaldmiðils, stökkbreyttum lánum, verðbólgu og ekki síst lánsfjárkreppu ríkisins. Við fundum flest fyrir þeirri kreppu með einum öðrum hætti. COVID-kreppan hins vegar skekur fyrst og fremst tiltekna hópa. Hún atvinnukreppa sem bitnar langharðast á fólki sem hefur misst vinnuna og fyrirtækjum í afmörkuðum greinum. Þetta lá fyrir í upphafi og viðbrögð stjórnvalda hefðu frá fyrsta degi átt að miðast við þetta. Beina aðstoðinni með markvissari hætti til þeirra sem þurftu aðstoð. Viðbrögð ríkisstjórnarinnar komu seint fram, aðgerðirnar voru tilviljunarkenndar og margar komust illa til framkvæmda og einstaka aðgerðir unnu síðan beinlínis gegn öðrum. Þannig var langbesta úrræðið hlutabótaleiðin gelt með uppsagnaleiðinni sem fylgdi í kjölfarið.
Í stað þess að viðhalda ráðningasambandi og verja afkomu fólks voru fyrirtæki beinlínis kvött til að segja upp fólki. Þarna opinberaði ríkisstjórnin skilningsleysi sitt á aðstæðum. Í stað þess að beina fjármagni þangað sem þörfu var mest til heimila þeirra sem mistu vinnuna, þeirra sem voru þegar í erfiðri stöðu og til lítilla og meðalstóra fyrirtækja sem urðu fyrir náttúruhamförum, fabuleruðu ráðamönnum hætturnar af því að hækka atvinnuleysisbætur við þessar aðstæður. Ríkisstjórnin lét síðan Seðlabankana það eftir að koma peningum í umferð. Þeir flæddu inn á fasteign og verðbréfamarkaðinn, kynntu undir eftirspurn og íttu upp eignaverði. En runnu ekki til þeirra sem þurftu mest á þeim að halda. Það fólk hefur neyðst til að tæma sparna sinn eða skuldsetja sig til að mæta gríðarlega erfiðu aðstæðum sem það gat þó hvorki séð fyrir eða bara nokkra ábyrgð á. Afleiðingarnir eru að þau sem áttu mikið eiga nú enn meira. Fjármálaráðherra hefur líka áhyggjur af verðbólgu og einna helst áhrifum launahækkan á verðbólgu. Hann ræðir minna eitt stærsta áhrifavaldin á verðbólgu þessa dagana, krónuna. Lönd með örmynt get ekki leift sér að auka peningamagni umferð án þess að nýta þá peninga mjög skynsalega. Það ótrúlegt að hlusta á fjármálaráðherra horfa algjörlega framhjá stærsta áhrifavaldi verðbólgunar í dag, veikingu krónunnar, en með velþóknun á mörg hundru milljarða af nýju fjármagni sem fer í örfun fjármálamarkaða en ekki til hagvasta hvetjandi verkefna, innviða og ráðninga á fólki. Það svona samspil, léleg nýting á fjármagni og ofmargar krónur í umferð sem veikja krónuna og auka ójöfnuð í landinu. Þetta ríkisstjórn sem sátt við eignabólu og sátt við örmynt, báðir þættir sem í þágu þeirra fáu, þeirra eignamestu, ekki í þágu þjóðarinnar. Að samaskapi hefðu stjórnvöld sem skilja eðli ábyrgra hagstjórnar sett miklu meira púður í opinbera fjárfestingu til að mæta slakanum í hagkerfinu. Staðreyndirinn hins vegar sú að opinber fjárfesting dróst saman 9,3% í fyrra í sögulegri kreppu. Forystufólk ríkisstjórnarinnar hefur þagað þunnu hljóði yfir þessum samdrætti eða afsakað sig með því að það taki sinn tíma að koma framkvæmdum á stað. Eins og það hafi nú ekki alltaf legið fyrir að flóknar framkvæmdir taki tíma. Ríkisstjórnin hefði betur hlustað á tillögu samfylkingarinnar nánara samstarf við sveitarfélög. Þau hefðu geta farið af stað með samfélagslega mikilvægar framkvæmdir strax í dag en skorti fjármagn. Á tímum þar sem svigrún til aðgerða takmarkað, í landi með brothættan gjaldmiðl og mikla verðbólgusögu, felst hinn raunverulega ábyrga hagstjórn í því að beina peningu þanga sem þeirra þörf. Að skapa störf, að verja velferð fólks, framleiðslu getu fyrirtækja og lyfta undir með sveitarfélög. Aðeins þannig getum við tryggt öfluga viðspyrnu, sótt fram, varið jöfnuð og komið stolt út úr þessu ástandi, öll saman. Við áföll horfir fólk gjarnan inn á við, veltiði fyrir sér hvað skiptir raunverulega máli og gildismat breytist. Alþjóðlegar rannsóknir yfir 20 löndum sína að heimsfaraldurinn og afleiðingur hans hafa haft slík áhrif. Fólk hefur vaxandi áhyggjur af ójöfnuði, sérstaklega yngri kynslóðir og samábyrð félagslegar áherslur og frjálslyndi virðast nú ofar í hugum fólks en oft áður. Og áhyggjur af auknum ójöfnuði eru heldur ekki lausu lofti gripnar eins og ég rakti hér áðan. Almenningur á og mun gera mjög ríka kröfu til stjórnvalda á þessum tímum og samfylkingin þarf að leggja við hlustir. Þegar heil þjóð raunar allur heimurinn verður fyrir áfalli af þessum toga eigum við að horfa yfir farin veg og íhuga hvort það eigi endur þessa vélina óbreyta. Svar mitt nei, við eigum að gera breytingar á gangverkinu og skipta kurs. Kæru félagar, já, samfylkingin boðar skýrar og markvissar aðgerði til skemmri tíma, djarfar og framsýna lausnir til lengri tíma. Þær aðgerðir munu ekki felast í því að veðja á einhverja tiltekna einstaklinga. Við ætlum frekar að fjárfesta í einstaklingum, í öllum einstaklingum, þannig að hver og einn hafi möguleika á að rækta hæfileika sína og nýta í þágu eiginvelferðar, samfélagsins og komandi kynslóðar. Við ætlum að styðja þau sem lemtu í tímabundnu áfalli vegna þessara náttúruhamfara og skapa sem flest störf með því að ráða stórhuga í framkvæmdir og græna uppbyggingu. Tryggja heimilum öryggi og ráðast í aðgerðir sem styðja fyrirtæki til þess að ráða fólk í vinnu. Þar skiptir máli að styðja við fólkið í þeirri atvinnugrein sem skilað hefur okkur gríðalegum útflutningsverðmætum og uppbyggingu allt land eftir hrun.
ferðaþjónustuna. Til að ná niður atvinnuleysi í landinu hratt og örugglega þarf ferðaþjónustan að koma sem fyrst á lappir. Það gerir hún ekki ef að fyrirtæki innan hennar raða mæta of lösku til leiks. Stjórnvöld hafa mörguleiti brugðis greininni. Framtaksamt og duglegt fólk allt land veðjað á uppbygging eftir hrun og skapaði stórkostleg verðmæti. Ekki bara í formi mikilla útflutningstekna, heldur ekki síður í öðrum gæðum. Þannig hefur til dæmis höfuðborgin okkar blómstrað og hver bærin kringum landið hefur breyst í perlur. Oft þrátt fyrir en ekki vegna stuðnings stjórnvalda. Ótal verkefni bíða sem gætu aukið lífsgæði, stutt við skemmtilega mannlíf og tryggt fjölbreytt atvinnutækifæri allt land. Þetta lítur jafnt að því að fjárfesta í hagkvæmri borgarþróun með öflugri borgarlínu, tryggja hægt verið að ferðast með grænum almenningssamgöngum hringin landið, en líka með markvissri aðkomu að smærri innviðum. Þar sem góð hönnun styður við þá ímynd sem við viljum skapa okkur. Þar eigum að hafa samráð og nýta okkur þekkingu borgarinnar, sveitarfélaga og úr atvinnugreininni sjálfri. En á sama tíma og við sköpum fleiri störf og verjum velferð fólks, verðum við líka að þora að horfa til framtíðar. Hætta að stýrast af skammtímasjónarmiðum og gleyma okkur í þeirri vanvertíðar hugsun sem okkur Íslendingum svo tamt. Við stöndum andspænis framtíð byltinga kendra breytinga og það okkar sjálfra að tryggja að hún verði okkur hagfelld. Vegna líðfræðilegra þróunar verðum við að auka verðmætasköpun og hún þarf að eiga sér stað með hlutfallslega færri höndum en áður. Samfylkingi vill að það veri gert með því að veðja á hugvitið sem aldrei fyrr. Það borgar sig að veðja á skapandi greinar, þekkingariðnað, nýsköpun og tækni. Því slíkar atvinnugreinar bjóða ungu fólki upp á spennandi atvinnutækifæri. En aukin fjölbreytni atvinnulífsins mun líka lágmarka áhrif við efnahagsleg áföll. Því miður höfum við Íslendingar ýmsa fjöruna sopið í þeim efnum. En umfram allt verður ný atvinnubylting að taka mið af grænni áherslu. Hún verður að vera græn atvinnubylting. Því loftslagsváin raunveruleg, hún aðsteðjandi. Og við getum ekki gert langtíma áætlanir án þess að takast á við hana. Fyrir utan það að grænar áherslur munu skapa okkur sjálfu meiri lífsgæði, þá væri ótrúleg sjálfselska ef sú kynslóð sem nú lifir væri ekki tilbúin að leggja af mörkum fyrir framtíð afkomenda sinna eða alls lífs á jörðinni. Allt síðasta ár höfum við verið minnt á afleiðingar hlýnunar jarðar. Aftaka veður fyrir norðan, snjóflóðum fyrir vestan og aurskriðuna fyrir austan. Þetta forskrift sem færustu vísindamenn hafa gefið okkur í mörg ár, en stjórnvöld hafa brugðist of illa við. Og markaðurum mun ekki leysa þessi mál sjálfur. Það nauðsynlegt að stjórnvöld leiði stóru verkefnin í samstarfi við atvinnulífið og almenning. Og huga þar sérstaklega vel að því að þær róttöku breytingar sem við verðum að gera á hugum okkar bitna ekki harðast á þeim hópum samfélagsins sem eiga síst við því. Kæru félagar, stefna samfylkingarinn í loftslagsmálum sú metnaðarfyllsta sem nokkur stjórnmálflokkur hefur sett sér hér á landi þótt víða væri leitar. En nýjar og nýjar upplýsingar kalla á stöðugt endurmat á stefnunni og þar ætlum við okkur að vera í fararbroddi. Aukin metnaður í loftslagsmálum verður að komast á dagskrá nýrra ríkisstjórnar. Því ef okkur á að takast að stöðva bruna jarðefnaeldsneytis, draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og verða leiðandi í grænni uppbyggingu, verða stjórnvöld að taka frumkvæði og ryðja brautina. Því mikilvægt að samfylkingin myndi næstu ríkisstjórn með flokkum sem eru tilbúnir í þá vegferð. Og loftslagsváin kallar einnig á aukið samstarf allra þjóða og ný ríkisstjórn krefst því pólitískra forystu sem hefur opnað sín til umheimsins með metnað að Ísland beiti sér að krafti á alþjóðavettvangi og verði farabroddi sem grænt hagkerfi með áherslur á sjálfbæra orkunýtingu. Kæru vinir, þátt fyrir 2-metra regluna held ég að heimsfaraldurinn hafi þjappað fólki saman. Fleiri og fleiri samsama sem við gildum samábyrgð, samstöðu og frjálslyndi. Samfylkingin býr því við kjör aðstæður fyrir þá stefnu sem við samþykkjum hér í dag, jafnaðarstefnu. Við vitum að rétta leiðin úr atvinnukreppunni leið jafnaðamanna, leið samfylkingarnar. Aðgerðir sem byggja á félagslegu réttlæti, ábyrgri efnahagsstjórn og grænni uppbyggingu
fyrir Ísland. En okkar býður nú það verkefni að afla hugmyndum okkar og lausnum nægilega stuðnings til að tryggja að samfylkingin náði því að vera í forustu í næstu ríkisstjórn. Og ég samfærður að með hörkuvinnu í vor, sumar og haust, þá takist okkur þetta. En aðeins, ef við leggjumst öll á árar, róum í sömu átt og verðum umfram allt einbeitt, samstíga og vinir.